So eagle চৰাই কি কৰে, ইটস ভেৰি ইণ্টাৰেষ্টিং, যেতিয়া ধুমুহা আহে ইগল চৰাইটো তেতিয়াই ওলাই যায় আৰু সেই ধুমুহাৰ যোনটো বতাহ হেতুৰ ব্যৱহাৰ কৰে, হেতুৰ পৰা শক্তি লয় নিজকে ওপৰত ঠেলিবলৈ. Very interesting. So for the believer, what is going higher? Going higher means going deeper in God. Our definition of higher is not earning more money or getting more followers or having fame. Our definition of going higher in the Lord is going deeper in the Lord. Amen. Amar ortho ki hoy, safolotar ortho ki hoy bissakhir. Ami keneke kobo paru je ami eta safol bissakhi. Apunar title loi eko mane nai, apuni ki bonile churchot, apuni ki hoy hebur nohoy. Kintu apuni probhur logot kiman doh goi ase, hetue hetur upor nirbhor kore je apuni safol hoy ase ne nai atmat. So eta eagle চৰাইৰ নিচিনাকৈ নিজৰ জীৱনৰ ধুমুহাবোৰ ব্যৱহাৰ কৰিব আৰু ঈশ্বৰৰ ভিতৰত সোমাবলৈ. Use the storms of your life to push you closer to God. Satan wants that you will run away from God when the storm comes. Okay, whenever there's a problem, you'll start panicking, you will look for solution in the world. Don't be stupid. Use the storms of your life to go deeper in God. শয়তানে কি বিচাৰে, ধুমুহা আহিলে আপুনি ঈশ্বৰৰ পৰা পলাব, বেয়া ৰিপৰ্ট আহিলে ঈশ্বৰক পলালে, চাকৰি নাপালে ঈশ্বৰৰ পৰা পলালে, বিয়াখন যেনেকৈ ভাবিছিলে বিয়া হ'ব বুলি ভাবিছিলে নহ'ল, ঈশ্বৰৰ পৰা পলাই গ'ল. নাই, আমি উল্টাটো কৰিব লাগিব, বিপৰীতটো কৰিব লাগিব. আমেন. যেতিয়া জীৱনত ধুমুহা আহে আমি ইগল চৰাইৰ নিচিনা আৰু ঈশ্বৰৰ ভিতৰত সোমাব লাগিব. সেই ধুমুহাটোৰ ব্যৱহাৰ কৰক ঈশ্বৰৰ ভিতৰত সোমাবলৈ. Amen. Allow these storms to push you closer to God. And I'll tell you, in these storms, you will discover parts of God that you could have never known on a sunny day. Amen. আৰু এই ধুমুহাবোৰত যেতিয়া আপোনাৰ হৃদয়খন ভাঙা, যেতিয়া আপোনাৰ জীৱনত কষ্ট চলি আছে, হয়নে? যেতিয়া আপুনি ঈশ্বৰৰ ভিতৰত সোমাই নহয়, আৰু বাক্যত থাকিম আৰু গীৰ্জা যাম. গীৰ্জাটো মই দেওবাৰ গৈছিলোঁ, এতিয়া মই শনিবাৰেও যাম, ৱেডনেছডেও যাম, বহি থাকিম তাতে আৰু যাম. যেতিয়া আপুনি সেনেকুৱাকৈ সিদ্ধান্ত লৈ লয়, সেই ধুমুহাত আপুনি ঈশ্বৰৰ পৰিচয়ৰ বিষয় এনেকুৱা বস্তু শিকিব যোনটো আপুনি এটা ধুনীয়া দিন এটাত কেতিয়াও নিশিকিলেহেঁতেন. The storm teaches us more than sunny days. Amen. But the point is, you have to decide that when a storm hits, I will not run from God. I will go deeper in God. Amen. If I didn't clear the exam, doesn't mean I'll stop reading the Bible. I'll read more of the Word. I'll spend more time in His Word. Amen. If I didn't get what I want, I'm still going to seek God more than before. Amen. And I'll tell you, God is close to the brokenhearted. যাৰ হৃদয়খন ভাঙা ঈশ্বৰ তেওঁলোকৰ ওচৰত চাপি আহে বুলি বাক্যত লিখা আছে. সেইকাৰণে আপুনি ঈশ্বৰক আৰু ভালদৰে বুজিব সেই ধুমুহাৰ মাজত. If you have a sickness, you will encounter God as a healer like never before. If you have a bondage, you will encounter God as a deliverer like never before. Amen. You have a broken heart, you will encounter God as the one who restores you like never before, the one who comforts you like never before. Amen. So hey ধুমুহাবোৰ যেতিয়া আহে ভয় খাব নালাগে, আৰু ঈশ্বৰৰ ওচৰত চাপি আহিব. নিজৰ আবেগক চলাবলৈ নিদিব আপোনাক. Don't let your emotions lead you. Amen. Draw closer to the Lord. Be like an eagle. Amen. And you're going to discover parts of God like Hagar. In the wilderness, in the thirst, in the abandonment, she knew that God is El Roi, the God who sees me. Okay, so the storm will teach you more than sunny days. Amen. আপোনাক সেই ধুমুহাবোৰে ঈশ্বৰৰ বিষয়ে আৰু বস্তু শিকাব সেই ৰ'দৰ দিনবোৰতকৈও. আমেন. হেগাৰে গম পাইছিল ঈশ্বৰ এল ৰয় হয় যেতিয়া তাই অকলশৰীয়া আছিল. তাই গম পালে ঈশ্বৰ এল ৰয় মানে যোনজনে মোক দেখা পায়. তাই নতুন ৰূপে ঈশ্বৰৰ বিষয়ে প্ৰকাশিত হ'ল. Amen. So storms should push you closer to the Lord. Have that mindset. If you're getting persecuted for your faith, don't leave Jesus. Go closer to Him. You're going to discover new things about Him, I tell you, like never before. আপুনি যদি নিজৰ বিশ্বাসৰ কাৰণে তাৰণা ভুগি আছে, তাতে ভুল কৰে. বহুতে মুৰ্গী বনি যায়. পেকপেকাক কৈ ক'লে মোক চাৰ্চ আহিব নিদিয়ে, পেকপেকাক কৈ আউট. আপুনি মিছ কৰি দিলে যোনটো ৰহস্য সোমাই আছিলে তাতে. আপোনাক ঈশ্বৰে চান্স দি আছিল ইগল চৰাইৰ নিচিনা আৰু ওপৰলৈ উঠি আহিবলৈ সেই ধুমুহাটোৰ পৰা, কিন্তু আপুনি মুৰ্গী পোৱালি বনি গ'ল. Many of the believers are like that. They are chickens. When they are persecuted for their faith, they leave Jesus. But actually, God was inviting us to be like an eagle, use that storm to go deeper in Him, to discover new parts of Him. Amen? So if you're being persecuted for your faith, don't leave. Hang in there. Go deeper in God. Amen? Use that weight of the storm to push you deeper in God.
Amen. Pursue God. And I tell you, you will go higher. Higher means what? Deeper in God. আমাৰ কাৰণে আমি আকাশত উৰিব নালাগে সো আমাৰ কাৰণে ওপৰত উঠা মানে কি ঈশ্বৰৰ ভিতৰত আৰু দ যোৱা Amen. That's our definition of going higher as believers. It's going deeper in God. Amen. Use every opportunity to make you more like Jesus. Amen. James understood this. That's why in James 1 he said, "Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for great joy." Jacobe ate ki koi ase ek odhyayot je jitia dhumuha ahibo furti korok. Eta huzuk sauk je apni ate kiba eta notun hikibole goi ase. Amen. For you know that when your faith is tested, your endurance has chance to grow. Apnar jeta bissakhor porikha hoy, apunar dhoyjyo tu barhe. So apunar dhoyjyo tu bahibo diok, jita lage he dhoyjyo tu poripurno hoy na jay, apuni nikhut hoy na jay, aru apunar eku bostur natoni nathakibo. Apuni poripurno hobo, sampurno hobo. Amen. You will come to this point if storms keep coming, you don't give up. You keep going deeper in God, deeper in God, deeper in God. Amen. You finally reach this place where you're so satisfied in Him that nothing else affects you. Amen. And now you know what happens? Satan doesn't know how to attack you anymore. Because nothing else can take your joy. Job, nahi mila, fir bhi she's going deep in God. Boyfriend dumped her, fir bhi she's going deep in God. Parents kicked her out, fir bhi she's going deep in God. To kare to kya kare, isko chhodi do. You know, so when you use the storms in your life to keep going deeper in God, you know what you're doing? You're submitting to God, resisting the devil, and he's fleeing. He's getting bored of you. Now you're a boring client. You're not giving into anything anymore. And that's what James is saying. Consider it a joy when troubles come. Amen. Your endurance is developed. Ultimately, you get to a point where you are complete, where you don't need anything, where you become complete in Jesus Christ. So long as Satan can torture you with something like career, relationship, you've given him one key at least. But when trouble comes and you're still going deep in God, nahi chhodungi, aur andar jaungi, laat marna hai, maro, ghar se nikalna hai, nikalo. Fir bhi I'm going to go in deep in Christ. You keep coming to a place where you become complete in Him. Amen. And finally, Satan doesn't know how to control you, how to steal your joy anymore. And that's the goal. The goal is to find your completion in Christ. Sab bissakhir uddeshyo hetoi hobo lage je ami keneke Kristot poripurno hoi jao. Amen. Je amak belek eku bostue lub dibo নোৱাৰে. হেকাৰণে জাকবে কৈছিলে যেতিয়া পৰীক্ষা হয় ধুমুহা আহে ফুৰ্তি কৰা কাৰণ তুমি হে পৰিপূৰ্ণৰ স্থানটোলে গৈ পাই আছা. আমেন. য'ত তোমাক একো বস্তুৰ নাটনি নহব আৰু বেসিক্যালি শয়তানে চাবিটো হেৰুৱাই দিব আপোনাক চলাব নোৱাৰিব. আমেন.